So, in today's episode, we're going to learn about words related to time in Idu Mishmi language. Alright, so here we go. Now, echa ho, echa ho, echa ho, echa ho. Try once again. Echa ho, echa ho. Evening, injata. Evening, injata. Injata. Try once again. Injata. Evening, injata. Injata, injata. After some time. Abe beyage. Abe beyage. After some time. Abe beyage. This evening. This evening. Etani injata. This evening. Etani injata. Etani injata. Try once again. Etani injata. Day, ini. Ini. Try once again. Ini. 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 Today, echani. Today, etani, etani. Today, etani. Etani, etani. Try once again. Etani. Etani, etani. Yesterday, buni. Yesterday, buni. Buni. Try once again. Buni, which means yesterday. Buni. Morning, anayama. Morning, anayama. Try once again. Morning, anayama. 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 This morning, etani anayama. This morning, etani anayama. Etani anayama. Etani anayama. Yesterday morning. Yesterday morning. Buni anayama. Buni anayama. Buni anayama. Try once again. Buni anayama. Buni anayama. Last year. Eyanu. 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 Last year. Eyanu. Try once again. Eyanu. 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 Tomorrow evening. Anaya injata. Anaya injata. Anaya injata. Anaya injata. Tomorrow evening. Anaya injata. Anaya injata. Yesterday evening. Buni injata. Yesterday evening. Buni injata. Buni injata. Try once again. Buni injata. Buni injata. Year, inu. Year, inu. A year, inu. You can call it inu. Inu. Try once again. Inu, inu. Inu, inu. Next year, abe inu. Next year, abe inu. Abe inu. Try once again. Abe inu. Abe inu. Abe inu. Tomorrow, anaya. Tomorrow, anaya. Tomorrow, anaya. Try once again. Anaya. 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 Night. Yamboto. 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 Night. Yamboto. Try once again. Yamboto. Yamboto.